Mun khat mun ni a damlou, gamlang iti ho, lhagao gilou, lhagao phalou, nei khat i taopi diu ahi. Pathen in mina chongchi bol diu ahi. Amavang chu, hiche ministry seh seh na bol bol jeng a, hiche chu na bol bol jeng hilai mun a chu, thilha sanga lunglutna mun hung soh thei chu. Tun bol ding chu hi jong hilai houin ahin, jingkah seh in. Taose ho, thilha sanga vei ho, tin hol hol le hon tam cheh cheh ding chu. Chomkhat jou phat le, leitol lang jong mi um mai ti. Ahi chu mun i ot. Mun ot lou di joh ahi. Hia chu, mun i ot da le, um jong um kit lou chu. Um thil um nan chu kati. Um jong um kit lou chu. Aman lai dung hon, Lelai kahepoi, Haolenphai kahepoi, Lhangcham kahepoi, Chavangphai kahepoi, Chikim village kahepoi. Hoilam khat a chun. Hichu chu bol bol le chun, tam cheh cheh, tam cheh cheh, tin him tin China lang ho, China lang kaose hung leng lut mai thei chu. Hia chu Pathen thu in ipi asei em tile, Satan chu mun ot hih uvin, ti chu. Hia chu vantil chilhah ho lah a, lhagao gilou, lhagao phalou, kaose, namse jat chom chom aum ahi, aumpoi kiti lou ahi. Ahivangin, aum pau hi, eiho dinga lhagao galvon kinei ahin, chujongle eiho hi, lhagao theng in eichen khum uva, ipengthah uva le, hiche chu isung uva cheng thei lou ding ahi. Cheng thei lou ding. Disturb bang abol thei chu. Lhagao gilou thilha sanga ho chun, pastor pa jong chu, ipi ham, a disturb jou ti chu. Disturb jou ti chu, ipi ham, nasatna ham, ipi ham khat jong chun bol mai thei chu, ahivanga, pastor pa sunga pa, lhagao gilou cheng thei lou ti chu. Achen thei la pastor pa chu pengthah lou hi jeng e. Hia chu tua ga het thei ding chun, na sunga, mi na sunga, lhagao noptah, lhagao gilou, kaose noptah chen thei a le, a lhagao hinkho boina lai hi. Chule chu hi hon thanopna chang a inei uva, entertain nabol, nabol a le, agam agam a, lhagao gilou, lhagao phalou, umna ding helou jong lenglut ding chu. Ahi chu, mi khat chu, Jesu Christa khang lai a chu, lhagao in atom in ding chu chu, a lhagao chu nodoh uva le, chomkhat jou a sunga imacha lhagao theng umlou jeh a chu, ahung thalhutna chu, ajat sagi a khoh cheh ti chu. Hiche tobang chu hin tin le, hia chu thilha sanga hi kichat dinga kasei hipoi, jabol dinga kasei hipoi, amavang thilha sanga inei ho hi, eiho lah a umsah lou ding joh ahi. Phatsah lou ding joh ahi. Thanopsah lou ding joh ahi. Nabol khel a le thanom cheh cheh diu. Amaho thanom seh seh, chapang ho thanom hi chu la, video vet diu chu, oi, horror film um e ti diu chu la. Chomkhat jou phat le, oh, khuti khate, oh, chulai chu playground hung kisoh thei, ti chu, iga sei nom u ahi. Satan in anpui lhah hi vantil gilou ahi. Hiche vantil gilou hi leiset a um uva, abang kaose, abang, lhagao gilou, thilha sanga jat chom chom amaho hin, Pathen bidoi hi disturb bol teitei ding, Pathen thilgon ho jouse hi suhchimit teitei ding, ahithei chan a, atam thei pen a damun mi del a puilut teitei ding, gancha ho sunga lut ding, mi sunga lut ding, mi tom ding, mi suhgenthei ding, ti ho hi amaho kisahlalna pipen chu hung hi ahi. Ahile hin, ahinla mi pengthah dihtah hinkho sunga acheng den thei poi, ajeh chu ama sunga chu Pathen lhagao cheng ahitah jeh chun lhagao boh in asulhu jou poi, asuloh jou poi. Lhagao boh ho, lhagao gilou ho hi leng lele henlang, mi suboi in pang jongle, mi pengthah dihtah khat sunga hi lhagao boh cheng thei lou ahi. Lhagao in, kao in atom e, kao in asugenthei thei u ahi. Ijeh inem itile kaose jong chu, ipi ham khat, ahivang, na sunga lhagao boh achen nopsel thei a le, pengthah lou nahi. Ahi chu mi pengthah ho sunga lhagao theng cheng ahin, lhagao theng chenna chu lhagao boh lut jou lou ahi. Hia chu na sunga lhagao boh alut lut jeng thei a, na hinkhoa chu lhagao boh akichip chip jeng thei a le, mi pengthah lou joh nahi ding ahi. Hia chu Bible in, Satan Diabol chu mun ot hih uvin, ati. Okay, abana hin, mi pengthah ho chunga dihtah chu lhagao hin, lhagao gilou cheng thei lou ding ahi. Abana hiche lhagao boh le kaose ho hi, mi nunung teng le Satan toh damun meidil a tonsotna dinga kisap lut khom ding ahi. Hiti tobang lhagao gilou, lhagao phalou, mi suboi ho, Pathen lenggam a chalna dinga suboi ho, hitobang ho hi, mi nunung le damun meidil a tonsotna dinga lelut hung hi diu ahi. Hichun vantil thu jong het ngai ahi. Christian te tahsan itiu ahin. Christian te tahsan tama tam hi, tuna isei hi topic khat ham ni ham thum ham khat bou ahi. Seiya tuna kichai chi chu hilou. Ahivanga ihet, isei nom u chu vantil thu kicheh tah a nahet lou uva ahile, vantil jong nanop nop a naman ding. Vantil hi Pathen in atil ho ahi chu. Onkhun atil ho hilou chu. Vana Pathen atil tol ho ti dam na, atil le ho ahi chu. Usher, Pathen usher, Pathen servant, lhacha, vana, leiya jong hi chu. Hichu chu mi ama ama natoh ding assign kibol ahi. Hia chu lhagao gilou ho vang chu vah le leu chu, imu lou thu ahi. Um u ahi chu. Ahivang uva chu eihon entertain kibol lou hi chu. Kibol ngai lou hi chu. Chuche sanga chu, lhagao galvan a itin diu, houbung sunga chotah umsah lou ding chu. Na entertain ni ni le tam cheh cheh ding. Ahin lhagao gilou pa chu chu hiti le, Satan chilhah pa chu chu hiti le, tua Michael vantil, Gabriel vantil, Seraphim vantil, Cherub vantil kiti. Chonsetna neilou a um den ho chu, nang tiltol ho hilou hi chu. Pathen tiltol ho joh ahi. Hiche nai mo? Pathen in amanchah ho ahin, onkhon amanchah ding ho hilou ahi. Eihon imanchah ding ho hilou ahi. Hichu lai hin neokhat iga seinom in ahi. Akhuti lou a le tulai thuhil tam ban in tin. Nanop phat phat le vantil nakou lhah thei. Nanop phat phat le lhagao thu nakiphon thei. Nanop phat phat le Pathen jong naumsah thei. Nanop phat phat nabol thei pa chu danger val ahi. Hichu eiho bol ding hilou ahi. Vantil chu asol ding pan kisol tante. Tua Bible a hung kimu chu la. Khatvei teng le sumkon toh bazar toh hung kitho ding vantil ho, vanlaijol a hung diu chu la. Jesu Christa hung phat le, leiset a thu atan diu chu la. Aban teng le ipi ipi um ding chu la. Leiset a jong, Michael vantil a gal adou ding chu la. Hicho chu um ahi chu. Hiche chu hin tin. Atua chu Anangin, hiche Michael, Gabriel kiti ho jouse chu. Tua chu houin lhacha dan a, usher dan a, evangelist dan a, nangin hiche chu namanchah got na le. Pathen thu toh kitoh ding hinam ti chu question lentah um ahi e. Hiche chu kaga tahlang nom ahi. Hichun vantil jong aum ahi, amavang Pathen aman ding ahi. Lhagao Theng jong um ahi, amavang Pathen Lhagao Theng ahi. Filling of the Holy Spirit kalval a adang eihon vantil, Lhagao Theng inop nop kibolsah theilou ahi. Bible jong um ahi, a Bible chu men Pathen thu ahin, hiche chu adih poi tia disprove nabol thei a le vang thudang nakihol thei ahi. Hichan hinna um poi, hichan imacha phachom poi nati le, thil chom hin tin. Hilai jeh in vangam kalut theina, hiche jeh in huhhingna um theina nati a le. Hiche kalval a adang nahol jong ngailou ahi. Ti ho chu, tunia hi, iga seinom u ahi. Kihe thei nai mo lamkai ho? Kana chu na. Any question? Question kan hong kin e. Achaina Baptist te ahi na, gaicha khat bou chu. Sao sei thei, chom sei thei hi. Vantil thu expert chu kihilou ahi o. Seminar ilah uva, tuna thusei a kipan vang ahi, question hahna doh uva jong kahet dih lou maithei. Kahet lou uva jong la khoh poi. Pastor dang jong um ahi. Ahilou jongle, tua hilai a kona donlut theilou jongle, study thah bol mo hilou ahi. Any question? Bible thu, Lhagao Theng thu, vantil thu. Hiche hi kikoi khom hi, o, ipi dinga ham tile, Bible a iboi u. Pathen thu a iboi u, iboi uva chu thudang kihol beu. Abana chu Lhagao Theng thu a iboi u, ipi dinga iboi u ham tile, Lhagao Theng inop nop a ibol. Abana chu vantil thu, ipi dinga vantil thu a iboi u ham tile, vantil jong inop nop a ibol. Hia chu cho thum hi kikoi momo hi. Adang tamtah mo hil di. Hil di tama tam chu. Ahivang cho thum hi ikoi momo hi. Doh thei man, dong o. Bible chang khat hin sim inge, First Corinthians chapter 13 verse 8. Ngailutna hi imati chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Paochom hetna jong mangthah ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlouva lhagao thu iseidoh jiu ahi. Abulhing chamkim ahung tengle akimlou chengse hi kisubei ding ahi. Hiche Bible chang in asei dungjuiya chu, tua isei ho, paochom thona le lhagao thilpeh ijat ham khat hi mang ding ahi ati chu. Ngailutna vang mang lou ding, hiche hi mang ding ahi. Itile mang ding ham a time, amanna ding phat chu chamkim, when the perfect has come. Achamkim chong phat le mang ding ahi. Hiche laiya achamkim ati hi neutral gender a kimang ahi. Hiche neutral gender ahi jeh a chu, hiche Bible, Genesis, sorry, Revelation chapter 20 verse 18, 19 a, hiche Pathen thu gaothu a kisei hi, aladoh umlou ding, akoidoh umlou ding tia akikhum kha pa hin, completeness, a perfect pa chu ahi tia kila ahi. Hia chu First Corinthians chapter 13 verse 8, 9, 10 in asei chu, achamkim hung ding ahi. Hiche phat le chun, hiche lhagao thu seidoh le adang dang hi mang ding ahi. Avanga amang lou ding chu ngailut ahi. Ngailut chu vana jong um dan ding ahi. Hiche ho hi mang ding ahin, itile mang ding ham, aman ding phat chu, a perfect pa, achamkim pa phat. Hiche achamkim pa chu, ipi grammar kimang ham tile, neutral gender ahin, hiche neutral gender chu Bible ahin, hiche Bible chu akikhum kha ahi a, hiche hi ahi tia kila ahi. A question chu answer in tin na, nanop le nanop lou chu thil chu mai tan na. A question vang chu answer kha ding ahi. Adang um am, ahahkai in anga chu. Katoh chu. Hijongle tu hin keima kahet dan, kamu dan, Bible a kona kasei ding ahi. Mihem hi kaose kihilou ahi na. Mihem akihin. Amavang leiset a Lucifer le loi ho hung kijep lha a, phat na hi anungjui ho kaose thilha sanga dimset ahitai. Hiche ho hin mi sunga lut uva, gancha sunga lut uva, achenkhumpi jiu ahi na. Achenkhumpi theinau chu alhagao theng umlou ji ahi. Hia chu asunga cheng chu kaose ahi a chu, mihem nu, mihem pa jong chu kaose nu, kaose pa kiti ahi. Chuchu eihon imin vo thu ahin. Amihem chu kaose ahipon, asunga pa joh chu kaose na, atum pa joh chu kaose ahi. Ale, chulai a sei ding chu kaose chu, hiche tobang mi chu apengthah thei dem, question na. Hiche tobang mi chu vangam alut thei dem ti ahi. Kei hetchan a vang chu hile, amihem chu Jesu hin, Jesu thisan hin soptheng lal aneilou ahi. Jesu thisan hin huhdoh lal aneilou ahi. Ahivanga chu kaose chu Satan chilhah ahi a chu, kaose dinga hi thisan vat khat jong avapui iti sao ahi. Lucifer le loi ho dinga hi Jesu thisan vat khat jong valou hi chu. Ahivang mihem a dinga va ahi. Hia chu, hiche cross a ngaidam ichan nau thisan hung long pa khun, amihem pa dinga long ahin. Asunga atum pa kao a dia long ahipoi. Chuphat le chun hiche pa chun pengthahna anei phat le asunga chun Lhagao Theng cheng intin. Ahi chun asung uva hi, nangho hi Pathen in theng nahiu nahet lou ham ti chu la na Bible in. Pathen chenna in theng nahiu, Lhagao Theng chenna nahiuve ati chu. Hia chu mihem khat chu pengthah le Lhagao Theng in mahol anam chu la na, hia sei tau chu la. Indwelling, achenkhumpi a, Christa tipum a baptize abol a, hatdoh nikho gei a dinga mahol abol, ahi, anam ahi a chu, Lhagao Theng cheng hi chu. Hichu Lhagao Theng achen ngei ngei a le, Lhagao phalou pa chu pot ding ahi na. Apot phat le, alhagao vang chu vangam lut lou ding ahi. Lhagao, kati a lhagao kati chu kaose chu. Ahi chu kaose chu vangam lut lou ding, ajeh chu ama chu potdoh ding ta chu. Potdoh ding, vohcha sunga lut ding ham, ahilou le, pengthah lou khat sunga lut ding ham ta chu, dale le ding ta chu. Ahivang amihem nu, amihem pa vang, vangam lut ding ahi. Ajeh chu Christa chu michonse huhdoh ding ahi. Leiya Jesu len lai chu Gennesaret dil len panga chu mi khat pa chu kiat chan chan a thi khao a ana kihepi pim chu la na. Na min ipi ham tile Legion ati chu. Legion chu, 6000 ha jam khat seina chu. Sang sang seina chu. Ipi ham, company khat iti le, sepai jam khat seina. Na, battalion khat iti le, hijam khat seina. Legion akiti teng le chun, a battalion sanga tam, tina hi chu. Hia chu, asunga lhagao gilou um pa chu, tam val intin, keima Janel, ahilou le Legion kahi ti chu. Hiche chu hin, ahivanga, Jesun chu chu anodoh peh a, hiche vohcha sunga lut uva na. Alhagao a kaose chu, Jesun vangam alutsah hilou pi chu. Amipa joh chu suhtheng ahi na. Hia chu kei mudan a vang chu mihem huhdohna Jesu hin akaose ho le, akivotchep ho le, achonse ho ding tahtah chu Jesu hung thi ahi jeh chun Jesu a huhhing chang ding ahi. Ama vang akao vang aminu toh chun vangam lut tha lou ding na. Akao chu kidalha ding. Phanai mo. Ahivang eiho lah chu stigmata mai chu, kaose te hi, ti tabang na. Hiche chu eiho hi, chu hi chihthei ngai. Eiho level in jong phalou lai. Hiche seh seh chu nati am, numei khat, ahung jin a, lha 6 jou a jong, ahung gai lou a le, asei te ki, iti ni a mu, a thiap deh deh nem kiti chu nam na chu. Kati chu thusei ji helou te, na. Hilou mo, alunggel jao tah gel lou te ki chu. Koi ham khat chun chanu seh seh nei a jong le, chapa gap ta ho kiti chu. Aumna chu kati na, ahivang hiche chu amani nupa suhkhel ham suhkhel um kihelou chu la. Koima cha nei gei thim a jong le, adang nu, a ex nu pa ba poi kiti dap ve chu na. Hilou mo. A ex pa, pa ba poi ka, kei vang koi mo he, khuti di ma ko me. Hiche pa suh le sit dan kidang he chu. Vang phai ve ta kiti chu nam nam chu. Kati dan chu akaose thu seh seh lou in, a social issue mong mong is lungput dan u hi naisai lou ahi na. Naisai lou chu. Mi khat chanu chapa neilou a kap kap ma kijan na lakh 10 lang sum mang ta, thi lou lou a kap kap chu. Koi ham khat hung a le, nang jong tu chana nei ti deh du ke. Iti nei ham cha neilou jong hi. Pathen min cha nei ding a sem hi a ti le kichai. Aumna chu kati na. Vang chun tepi khat le ni chun ke he. I mounu jong tu chana oi phat det dun in ke he. Chapa kidei a, tupa kidei a, tia sei sei kom na. Amounu koma kati. Amounu bu hon pet na, common room a tou a, ke he, tupa mi ti kei nei ham, ke. Mi tupa ka dam le le ti ho tabang na. Ati na chu kati. Akaose thu seh seh lou chu, hoi social issue tamtah hi, i level u min valin. Kaose te jong chu kiti thei nante, ahi chu tahsa tah chu amahon chu kaose ana bop phat um den na. Tuni ho bang hi kaose ni tam ahi chu. Kaose ni tam a mei a ma leng te, am dan khu le khu kikah leng na. Pu Kipgen te jong chu Kipgen kaobel pu kiti chu. Ahivanga chu tuan Pu Kipgen te la Kipgen nang na kaose aum e kati poi, na um poi kati poi. Gel tobang lou mai thei chu. Inkote ho malai jong kau tam, Paite ho lang tam, eiho pau tho lang pa kau tam. Kau chu mi chai nei a na kau, acha chu kau su cheh cheh hi chu. Tam cheh cheh dia tua lhom cheh cheh chu. Ipi dinga lhom cheh cheh em tia, apeng tha tam cheh cheh phat na chu, Lhagao Theng chenna in atam phat na chu, Lhagao bohmun anei lou jeh a chu, vohsa sung ham, bong sung ham, mi pengthah lou ho lah a che jeh a chu, Lhagao phalou kau chu ilah uva lhom cheh cheh. Alhom cheh cheh pa chu kou lut lut pou te ti hi chu um dan na. Anai mo. As tu vang lunglhai se le. Adang um am. Langa hi, ichi vang hi ha te te de hin. Ha di chu ta ta. Ken, mi achal pan ka bel ke ta chu. Ha poi na. Kei hetchan a chu vantil hi athi thei lou ahi. Tun thuhil jong hi kibang lou ahin. Akisei teng le, nei oimo kit diu in, pastor lou, nati diu ahin. Ahi chong chu isei sei a le. Mihem hi ihetna lhasam behseh in. Imu kham kham chu ituchah loi um a na. Imu lou sese, i study lou sese chu kidon lou khat mai chu. Jesu Christa khang laiya mi khat chu asuhdam a chu chila suhdam hilou na. Hiche chila suhdam pa chun houbung khut le, houbung min chu chil jao tete mai thei chu um na chu na. Chil houbung ti hon. Khat chu suhdam a chu bonlhoh um na na, bonlhoh houbung. Alou jong le Lazarus asuhdam a chu lhan na kun chu na, lhan houbung kiti mai thei chu na. Hiche tabang ahi a chu Bible sim ho le pastor ho jong hin, mihem akihi jeh in, akimu, saipi tham te bang ahi na. Abil ahi, akeng ahi, akhuti, aneo, alen ati te tabang ahi, ipom dan jong ana che thei ahi. Hiche kah chu nei hetthem lou uva le, iti dan a na thusei kibang lou ham nei ti diu ahi. Ahivangin, hiche lai chun, thu kisei a kitahsan jong alhompi chom chom, hia chu Baptist te tahsan um a, Evangelical tahsan a, Pres tahsan hung um lona, chu chu hung hi ahi. Imu dan u, ihetnau lhasam val in, neocha cha kimu ahi ahi na, imu kham kham a kivaipo ahi. Abang chun ahile, mihem hi, athi phat le, damun meidil a, khatvei kivo uva ma le, damun a tonsotna umlou ding ti chu. Eihon isei u chule tonsotna, atonsotna, kal a hahkilna mun a um le ti chu. Hilai chu atonsotna um le ti chu. Ahivang kimkhat khun tonsot umpoi ti chu. Damun hi tonsot umpoi. Mi pengthah lou ho chu punishment vang lut diu ahi. Khatvei ipi ham, sugenthei ham va akihal got ma le, bei ding, annihilation. Bei ding tai ti chu. Mihem hinkho, mihem lhagao chu kigou vam ding um talou ding ahi ti chu. Hiche pom jong chu um ahi o. Eiho vang chun ahile, thilou ding ahi kiti chu. Tonsotna na. Hiche tabang hi banga chu, vantil jong chu, kei mu chan a vang, kei het chan a vang chu, thi thei lou ding ahi. Ajeh chu, amaho hi tonsotna, Satan jong thi thei lou ding ahi. Thi thei lou le thi ti jong le chun, thi jong chu seidan chom chom chu la. Athi te, tuni volleyball beng lam ho athi tauve kiti khu la na. Avang thi lou pi chu na. Hiche paonam lha sei chu khat um intin. Ama vang, um talou ti pa vang chu vantil ho a um ponte. Ajeh chu achung uva hi gotna kipe ding ahi. A Bible a chu umchan hih jongle, tubangin kei hin mi 100 katha ahile, kachunga hi gotna kipe ding chu. Mi 100 that leng kachunga itobang gotna kipe le, mi alungdam de. Thudih apot de. Mi khat, mi 100 kakap lih na. Kei chunga hin itobang dan kitang henlang hile, thudih apot de. Ei kithat le, thudih apot de. Apot dem. Ipi phat le apot de. Ha? Engbol ding e. Avun lip ma chi malcha so ding na. Kai le le ding. Chong chu lung na chim u. Ahivanga chong chu lhinglou ahi na. Kei chu mi 100 kakap jeh ahile, kei hi 100 vei kathi ngai. Hello ha. Hello mo. 100 vei kathi ti chu, onkho chu, onkho long khat le mi 100 long chu kite lou chu. Hiche tabanga chu Lucifer in mi billion, billion, billion hijat alhep lha a. Kaose namse le vantil gilou tamtah in hijat lom lom eipuichat vei uva, achung uva thupi kitan ding hi, khatvei akigo a thi mai mai ding hilou ding chu. Hethei uva. Lou mo, asaja ti dan chu kati na. Hiche chu asaja chu mihem khat sanga, vannoi leiset pumpi sanga mihem khat mantam ahi. Mihem khat hibanga mantam hijat lom lom apuichat vei pa chunga thu kitan ding chu atonsot hi ding ahi. Hiche chu kei mudan ahi na. Hitabang ahi jeh chun vantil thi thei ham ti vang chu lekha hung kajih in, kei mudan le kei hetchan in vantil kithat thei ponte, kithat, nangin namo tha tha thei poi. Ahin sports tabang a kati na, sports tabang a ipi ham khat ikibol a, ama apo tai, ama ana jou poi ti vang chu thil chom hin tin, ama vang a vantil chu damun meidil a tonsot na thu kitan ding ahi e. Hichu nuten ana ngai uvo. Nangho ngai dinga min adoh ahi. Hiche tabang chu tulai um mai thei na, vantil akithat tai, khuti tai, khati tai. Adang um am o? Amdan hi ima ngah lou uva le kei kaboi kai. Ading doh, nasa che che. Ha. Rapture phat le hin mi pengthah ho toltou a um ding tai. Adalhah hi mi pengthah lou sese ding tai. Rapture jou phat le khun thohhahsa khang kipan ding ahi. Jacob lunghemna iti pau khu. Chule Daniel hapta a 70 na pa khu na. Rapture chu iti um ding ham kihelou ahi. Rapture umna ding a sign kipe lou, melchihna kipe lou ahi. Second coming vang melchihna um ahi. Ipi ham gamkhat le gamkhat hung kidou ding ti pa khu. Ahivang rapture chu iti hung ding kihelou. Koni a ihet na miho jong hi rapture a ijao mai thei u chu. Koni a ihet mun la pat na kum lakh khat a rapture hung thei chu. Hia chu rapture jou phat, rapture phat le mithengte kitoltou ding, mi pengthah sese, mi pengthah lou sese kidalha ding. Hiche jou phat le chun eiho het thei ding, achom lama sei ding. Thohhahsa khang kipan ding, Jacob lunghemna, Armageddon gal kipan ding na. Hiche lai khu um ding, chua chu Antichrist vaihop ding. Tua hi Satan hi amel kimu lou chu. Rapture jou phat le Satan hi amel um ding chu. Mihem tabang a na, mihon jong, oh, hichepa hi Messiah ahi ati diu, hiche chu Antichrist kiti chu. Hichepa chu um ding, hiche phat le chun, Revelation chapter 7 le Revelation chapter 14 nasim phat le, Pathen in, Pathen thun, John in aseina khu, vannoi kolning li a, lenggam thupha lhangsap dinga, mi Israel pungkhat a kona, ijat jat ti, 12000 ti tam. Hihin, abona 144,000, mohol kinam kanei e ti chu. Pathen in na. Amaho khu Israel nam a kona hi Pathen in achom beh a, lenggam thupha lhangsap dinga, thohhahsa khang a dinga, mi 144,000 akoi ahi. Chuchu hoiche pi nei dong le chun tua ihet lou ahi na. Pathen program gaothun, Revelation a imu ahi. Hia chu mi pengthah jouse apot vanga chu, mi pengthah lou jouse umna lah chu Israel mite lah a kona 144,000 chu Pathen in agon ahi. Numei a kisuboh lou, inasa kisuboh lou, mohol kinam, lhagao a mohol kinam diu. Amaho chun lenggam thupha asep diu. Vannoi kolning li a lenggam thupha asei chai phat le bou second coming hung ahi. Tua eihon chu khu rapture a ilah uva ilah khel u. Ahile chuchu thohhahsa khang chu kum 7 ahin. Akichai phat le chun, hiche sunga chu aloldoh a thi jong um ding chu. Hichu Antichrist number 666 kihom ding ahi na. Hia chu akilah lou ho chu alol kidoh a kitan jong um ding, athi jong um ding, hia chu che che ding. Ahile rapture a chu lai houbung mite chunglanga um ta, leiset a la gal um. Ahile chulai a chu atahsan ho la lol adoh uva thi u, ti a chu um le. Second coming hung tai ti taute, kum 7 jouvin. Second coming a hi, leiset a hi, mi ana um nalai ding chu. Leiset kikhel lou lai ding ahi. Mi ana um ding, hiche ana um ho lah chu, aloldoh a kithat ho chu thil chom hita. Tahsan a thi ho chu chom hita. Ahivanga Pathen tahsan, Jesu Christa tahsan, 144,000 in Pathen thu asei ho, ana ngai, ana tahsan ho chu, second coming phat le hin, ana hing um ding chu. Chuphat le, mihon avet uva, avet uva, amu diu ahi kiti chu. Hilou na. Second coming phat le na. Israel te ho jong chun, o, ama khu, eiho sutpa, asunpa, kikap diu, kisih diu ahi ti chu. Hia chu, second coming a hi leiset a mi tamtah ana um ding ahi. Ahivang mi pengthah ho chu chunglanga um ding. Houbung a mi pengthah ho chu, houbung mi chunglanga um ding. Ahivang noiya chu, lenggam thupha tahsan a tahsan ho chu, ahing nalai jong phabep ana um ding ahi. Chuphat le Jesu Christan leiset a vaihom a, Satan chu kukhu a kikoi ding. Hiche phat le chun, atahsan, aloldoh man lou, doh lou, ahivanga ana hingdoh, mi tahsan ho jouse chu Jesu toh umkhom diu ahi. Hiche ho chu mihing ahiuvin, ahing ho chu kichengto diu ahi. Akichengto phat uleh, houbung ho chu la, avel a kicheng talou diu ahin, avou kikhel ahitan. Athi ho chu la, athoudoh lou ahin, ahung thoudoh uva jongle, avou kikhel kicheng talou diu. Ahivanga, tahsa tah a ana hing nalai ho chu, mi ijat ham khat hing ho chun, kicheng uva cha anei, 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 anei diu. Hiche acha ho chu, kum 1000 sunga chu, mi tua jeh mama phathei ta chu. Hilou ham o? Tua leiset hi kum 2000, sorry, kum 6000 tabang hi chu na. Noah twi sanglen a ijat ham khat ana suhmang na chu. Ahut ahut na leiset a thi na mai chu. Hiche chu tua jong hi hijat kimin tin. Ahile hiche phat jong kum 1000 sunga chu mihem hi billion 3, 4, 5 billion tabang ana um ding ta chu. Hiti ho jouse chu ahivang Satan umlou a chu nom asah sah diu ahi. Mihem jong chu kum 1000 chang hing diu ahi. Ahivanga chu, hiche ho jouse chu, kum 1000 akichai a Satan ahin lhadoh uva le, la Gog le Magog gal kiti, Gog le Magog kiti hi Russia mite ho le, alenggam le amite ho. Hilai a Israel gam a hi kidouna hung kit. Armageddon gal hi achom ahin, Gog le Magog hi achom ahin. Gog chu ruler, Magog chu amite tabang hung hi ding ahi. Hiche lai gal lam phat le chun, Satan hung doh jeh a chu, kum sang lenggam a mi billion nga le gup ana um ho ti taute. Hichat chu ahi hilou hepouve. Thusei nopna dinga sei u hi. Billion nga le gup ana um ho chun, Satan hung doh phat na chu vet, oi, ati uva le, anungjui tamtah um ding ahi. Ipi dinga jui thei diu ham? Ijeh inem itile amaho chu mi pengthah ngen chang kikhom hilou ham nati ding ahi. Apengthah, a first a, second coming a ana um ho chu mi pengthah ahiuvin, anu jong apa jong mi pengthah ahi, ahivang cha nei ho chu mi pengthah lou ahi. Tua pastor ho jong kabon uva mi pengthah kahiu, kachate pengthah lou ahi. Amaho a Satan umlou jeh a chu alhep lou thu ahi. Ahivang chu, chonse sasa hung peng soh kei diu ahi. Ahivang lhem umlou ding ahi. Hijeh a chu mi pengthah dan a um ding ahi. Hijeh a chu kum 1000 jou a chu Satan ahung kilhadoh phat na chu Satan in mi pengthah lou ijat ham khat jong chu amanchah ding ahi. Ahitheina chu Jesu Christa lei a ana um in kum ijat ana um ta, kum 33 ti taute. Ana um ahin, hiche sunga Jesu um vanga pengthah lou dimset ahi. Chujongle kum sang lenggam a chu Jesu um vanga pengthah lou dimset ding ahi. Ahivanga pengthah jong um thou ding ahi. Hijeh a chu apengthah lou ho chun Satan hung doh phat le ajuina diu chance sanga hiche toh chun Satan, hiche chu Satan in amanchah kit na gal abol ding. Hiche pa chu amipa chu hi ahi na. Hiche nai mu ta chu. Lai hina chu na thudong chu. Hiche chu hin, chulai chu Gog le Magog gal kitin chu gal nukhah pen ahin. Hiche a chu Satan le anungjui jouse chu kihen tang, kiman tuma kihen tanga damun meidil a tonsot nam ding ahi. Abang le Satan kihenna ding chu amin chu Abyss kiti ahin. Chule tua vantil ho kihenna min hi Tartarus kiti ahin. Chule tua mihem ho umna thikhul khul hi ipi kisei, ipi ham tile mi pengthah ho umna hi Paradise kiti ahin. Chutah le mi pengthah lou ho umna hi damun, hell kiti ahi. Mihaopa le Lazar um sala na. Mihaopa langkhat a um a, Lazar le Abraham mun khat a um kho la na. Ani ni a, agoma khu thikhul khul ahin. Mihaopa le, mihaopa umna khu damun ahin. Lazar le Abraham umna khu Paradise ahi. Ahivang thokit ni phat le hilai hung thoudoh diu. Hijeh a chu mihem, mi ivui phat u le, eiho i confuse u chu. Tunia pa koma choldo che tai. Pastor pa nan vui na. Tuni pa koma choldo ahitai. Thokit ni le hung thoudoh diu. Confuse chi lou na. Ei, pa koma sol ta pan. Hung kit ding ana sei ham ti chu. Pastor hung kagel thei. Pa kom iti pau khu Paradise kisei na ho. Paradise, Jesu Christa cross a ama chu mi khat pa chun, Jesu nagam nalhun phat le neihen ding le khat pan tunia kagam loupi am ni chu, kagam loupi ti khu Paradise ho. Hichu khu van Jerusalem khu hilou lai. Van Jerusalem hilou lai. Mithi ho, lhagao a sohcha thi ho, athi phat u le, aumna mun u ahi. Ahivang chu van Jerusalem hilou lai hi. Rapture ni teng le Paradise a kona hung thoudoh diu ahi. Na, lhan a kona hung thoudoh ding iti ho khu, chu khu hin. Hijeh a chu vantil gilou ho umna hi Tartarus ahin, chutah le, hiche Lucifer akihenna ding hi Abyss ahin, chutah le, mi pengthah ho umna hi Paradise ahin, mi pengthah lou ho umna hi hell ahin, hell fire hilou lai hi. Pha mai mai na mo. Okay. Ivet dan khu kadoh lou tamtah kasei tai. Langa pa ngai tau te na. Kai ama jong. Tulai boina ho jong kicha louva nadoh thei u hen na. Ahi chu aning aning a nadoh le le uva, a issue mong mong dong louva na um sang uva chu. Okay, tua lhagao thilpeh ati ho, Bible a isei u chu hile, amang ding, thil kidang bol. Jesu Christa ahile solchah ho khanga chu Bible kijih chai lou lai ahin. Athusei alasah ho kipana thupha hiti mong ahi ti testify bolna ding le evidence le proof na dinga chu Pathen in thil kidang jong hi ana bolsah jiu ahi. Hiche chu hin, ahivanga chu ana ve ve lou chun, Peter ho, Paul ho jong chun, arumal uva jong mi aita kho bol dam u chu. Chule Peter le Paul ho jong chu ache le uva jongle, ali na, Peter ali a jong mi dam ahi ho. Hichu ana um ahi. Ahivang ahung che, ahung che uva le achaina hi, a Paul in jong Timothy sudam jou talou chu. Hiche sang chun, noi sung damna dingin lengpi tui themkhat adon ti chu ana chu na. Hichu chu na vetsah chu pen le, New Testament phatah a complete ahung hi toh lhon a hi, hiche gift ho jong hi, a purpose chu le kipana thupha suhchahna ding ahi na. Hiche chu hin, hiche ho jong hi mang diu, mang diu a, cease ahitai tia kila ahi. Ahivang hiche chu ahivanga, tua mi suhdam itia gift mong mong iti pa khu khat ahin. Ahivang Pathen lungsetna jal a i tao a dam thei um ahi na. Nute hon jong chate tamtah na taopi uva dam ahi. Pastor ho jong home visit kahung uva ka taopi tamtah dam ahi na. Keiho jong, ipi ham mun khat mun ni a jong, gamlang ahi ta i taopi a dam jong ma chu. Pathen loupina video kila lou thu chom dan na. Ahilou jongle, hoilam khat a i che a, adam lou tah tah i taopi a, adam jong ma chu. Ei taopi ji jong hi mai thei, amaho tao ji jong hi mai thei. Hijeh chun Pathen in taona asang e. Tulai a chu thil kidang jong um thei hi. Tulai a chu tao jong kitao dam thei hi. Thilha jong kinodoh thei ding hi. Hiche jouse hi an ngol a Pathen henga taona jal a um thei ding hi. Amavang mi khat in gift kanei e, ati mong mong a le. Chuchu a gift ahi phat le chun, ajeh a chu, jukham bilbu jong chun track ajui thei ding chu gift ahile. Talent ahile kati na. Hijeh chun hiche pa khu hilouvin. Tua chu Pathen koma i taona jal a na thum chan u kipe ding ahi ati jeh chun adam lou jong i tao le dam thei. Chule sum le pai hahsa jong i tao le sum le pai kining lhing thei. Neh le chah lhasam kibol thei. Amavang a gift mong mong a i lah ding a le chun hospital um ngai lou ahi. Amna na, mi suhdamna gift mong mong a i lah diu a le chun hospital ngai lou, gift nei sese chun, dam in, dam in ati le, chuti ti ti jeng ding chu. Lhanmol a hung che a ban tho doh doh jeng thei chu amna na. Athil umdan chu kati hi. Hijeh chun chulai chu kei mudan in hetkhel thei hi na. I hetkhel louna diu chun, a purpose, a gift, miracle ana bol ho le, adang dang ana, ajeh pen tah chu, kipana thupha kisei pa chu, non-Christian ho dang dang hon, phatecha, Pathen a kon mong hite het thei ni evidence ding le, ipi ham, testify bol ni a um ahin, hiche chu ol ol in amang in amang chai tai. Amavang tulai a chu tao jong kitao dam thei hi, hiche pa hi taona jal ahi na. Atao, atao jal. Ajeh chu tao dam hi a le chun, New Lamlen ka um lai kan komba pa chu, Pu Ngamtouthang hung dam lou chu. BP stroke anei chu, in kou in ka chin da ul chim na chu a, alu chunga ka khut ka ngap ma, ka taopi a le. Ka tao sung sia sia jong lip lha jeng ahi chu. Amna chu kati na. Ahivang a chu mun dang a ka che kit na le, Covid lai a chu mi khat ka taopi in te, ka taopi amen kati le thi kitoh chu. Ta chu. Ka kiphalam na. Ale, cha chu an seu chu. Haipi te chu, Haipi heti kan pan. Covid lai ta doctor khat toh i sol chu, cha an sei in tin. Pastor pa athi kon ahi a, ka sol na hi bou ve. Taona khat veh a, athi ding chu ka lungmon diu a kan sol ahi bou ve na. Adam na ding jong ahi poi. Ati uva. Pon khat jong thon u chu. Ama chu cancer na. Athi ding mong mong a um. Ahivang a chu, taona khat veh a chu, insung miten, kivailhah le ati. Hijeh chun, hiche pa chu, sei lou va, kei le doctor pu chu, ka che uvin, taona ka man, atah beh beh a chu, amen kati uva, hai, hai, in tin, hai mang kei. Doctor pan, mithi ka mu, doctor pa mithi mu mu jeng u chu na. Mithi ka mu lah lah, nomsa pen hinte ti chu. Ahai dan chu na. Kisat jong um lou, macham lou, amit kang le ti um lou, nop tai. Ka sei nom chu ipi ham tile, gift ka nei ahile, cancer pa hung dam ding chu na. Hilou, miracle chu bol thei kihi ahile na, cancer na jong le dam ding chu. Ahivang a, Pathen lung ka hol a, Pakai hiche nang lung ahile, dam in damsan kati ahile, BP stroke pa chu dam a, khat pa chu dam lou ahi na. Tua eiho jong hi i taopi u a dam tamtah um a, dam lou tamtah um ahi. Hichu hi eiho bol theina hi tapon, Pathen hi i taona u asan asan lou a kingam ahi e. Na, khat chu ipi tai. Israel na. Tua Israel, eiho gam a Israel kahe tia, khulanga che ho khu, kum sang leng gam a qualify diu hinam, ti hi chu. Eligible diu hinam, ticket chu kisuh diu hinam, ti pa ahi na. Kum sang leng gam a hi Israel te kinepna chu kum sang leng gam hijongle, kum sang leng gam a hi Israel te seh seh umlou ding ahi. Vannoi a na. Vannoi a, second coming a, ahing nalai ho chu Israel seh seh ahi lou ding ahi. Gentile mi jong um ding ahi na. Chua chu Gentile jong um ding, Israel jong um ding ahi. Anam a chu na. Chua chu chitin nampin ahung kiti lona khu. Hichu khu ahin. Tun houbung jong vele chun, houbung a hi Peter, Paul kiti hi Juda mi chu la na. Abana chu Cornelius kiti pa chu Gentile mi kit chu. Houbung a jong hi, Juda mi, Greek mi, Gentile mi um a, ahivang a Juda mi, Greek mi umlou a, abon uva khat ahi ve ati ahi na. Kum sang lenggam phat jongle chun, hitabang a chu Juda mi, Greek mi hilou a, Pathen tahsan ho umkhomna hi ding ahi. Vangam ilhun phat u jongle, khum jouse a chu Juda, Israel phung 12 min kijih ding ahi. Kot jouse a chu phung 12 min kijih ding ahin, khum a chu solchah ho min kijih ding ahi, no? Chuna ve solchah ho jong jao ding chu. Vangam a chu na, aum ding a. Kot a chu le Israel te min um tai. Asunga vale ho chu namtin vaipi ati chu. Namtin vaipi ti hi chidang namdang ho kiseina ahi na. Hia chu Pathen in mi det khat anei pon. Hia chu houbung a jong Juda mi, Greek mi um. Kum sang lenggam a jong chuti ding, vangam a jong chuti ding ahi. Eihon isei phat le, nangho, Manasseh chilhah nahilou le hung lut thei ponte ti pau khu dihlou jo ding ahi na. Chule eiho, nangho UPC ho vangam lut pouvinte, nangho Seven Day ho vangam lut pouvinte, ti ho bang khu seilou ding ahi na. Nang KBC nahi vang a chu nalut lou mai thei chu. Alutna ding chu, Jesu Christa kelngoi nou thisan a sop theng ho bou ahi na. UPC te jong Jesu Christa tahsan lut di chu na. Amahon a doctrine a kivaihom, kibang poi ti thu ahi na. Seventh Day ho jong chuti, Catholic jong chuti, Baptist jong chuti, eiho jong chu akivaihomna nadei a, Pathen sanga KBC nangailut mai thei chu. Ha ngai ngailu jongle chun, hinna nanei lou le nalut lou ding. Hijeh chun vangam lut ding pa Pathen det kha nanei poi ti ahi na. Apha thou e, adang um am o? Ama hi, lamkai pu ahi, a issue toh kitoh le kilom tai. Hiche hi ti ahi e. Vantil in Jesu Christa pen a pat van akaltou. Chule ahung kit dia, asasah diu ahi. Asahsah hilou, asasah. Ajen diu tina. Na, alou leng le, Jesu chungchang a hi boi diu ahi, tina chu na. Asasah pa joh ahin. La sahsah pa chu hilou. La chu hilou na. Sasah joh ahi, o. Ale. Pathen in eihoulimpi ti hi seimo hilou na. Seimo hilou. Ajeh chu Bible isim phat le, Bible chang tamtah isim vang khat ham khat khun na. Ipi ham, chu khu Lhagao Theng natoh kiti chu. Chu khu conviction eipeh a, chujongle hetkhen theina eipeh chu. Chuchu Pathen in hiche Bible chang a eihoulimpi ti chu seimo ahipoi na. Hiche la chun eihoulimpi ti khu seimo ahipoi. Ahivang tua ama nasei chu, chuchu hilouvin. Pathen in hiche chu asei in, kei in hetsah in. Nampi khu ti le ti hi aume, ati chu um ahin. Ahivang hichea hetthei ding khat chu, abul langa sei bang uva chu, akisei chu dih hinam, ti ahi o. Thingphung chu aga kihe ding ahi, ti banga chu, chu het ngai ahi. Chuchun abang le phat ala ahi. Thu hephalou a tah chu ahin sei phat le chun, anam ngailu te, gamdel te hiuva chu, agam thu mong mong kisei le mi usi kimo thanom lou ahi. Ahivanga het ding khat chu, tubangin talks dung le video dunga jong kasei jingin, lamkai khat le ni toh kakimu jong kasei in, hin kasei chu 2010 ham 11 ham a, Lamka a maicham isem uve. Hichea kisei chu hile, kum 4 jou le Zalen gam namu diu ahi akiti. Kum 4 ache tan, kum 10 ache tai, akimu poi. Amna chu na, chuchu jou ahi. Hilou. Ajeh chu Pathen a kona thu pot chu natong lou a kile lou ding ahi. Aman time jong afix u ahi na. Time fix lou chu kholou bou chu, khatvei le namu diu ahi tile chun. Khatvei le chun kimu mai thei chu na. Tuchan a hi hing nalai ding chu. Khatvei ti a kum jong asei lou. Tua chu min kum 4 jou le ani ti e tiu chu. Ale tua chu kimu lou hi chu na. Chuchu le ajou hita chu. Abana chu ipi um am tile, ihung kit uva, Moreh a pat a bus a hung tou lou, Jesu toh hung tou khom lou him kitau chu na. Moreh lang ho ni u chu bui he. Athil um dan chu kati. Ale ipi ipi um em tin Jesu toh nahung kihou, melse na. Jesu toh kihou thei kium ta. Jesu toh bus a tou khom thei kium ta. Jesu toh kimelmu thei kium ta na. Ahivang Bible chun, koiman Pa mu khapoi ti chu na, hilou. Pa om a beh, chapa tailou na. Pa mu kham lou chu. Ale cha chu hung ta chu, ale amu kha tai ti taute. Ale cha thung kisei chu ipi ham ti ahile, hiti ding ahi, khati ding ahi, Kukite, khuti ding, hung kiti kit ta chu. Ale Kukite ho hi, thusim hung kisuna, AD 70 a Israel a pat a hung jamdoh uva, Great Wall of China in sah uva, abana chu hung kit uva, Manipur hung lhun u ahi. Ti chu. Abanga chu Meitei history, Puyas kiti ho chu, AD 100 dunga Kukite Manipur um ta chu. Ahivang eihon thusim in thah sei uva chu AD 70 a hi Israel a ihung nalai u chu. Manipur ilhun lou lai u chu. Meitei te thusim a chu AD 100 a Manipur a ihung ta chu. Meitei te thusim seh lou, Greek te thusim le adang dang ijat ham khat a kona chu Manipur a Kuki te um tai kiti hi chu. Eihon isei u chu. Ahivang chu AD 70 a Israel in dalhah uva, ihung uva, Great Wall of China in sah pau ahi ti chu. A Great Wall of China chu BC a kisa hi chu. Hello? Great Wall of China BC a kisa chu. AD langa chu lamkai khat an asem hoi modification chom chom um na chu. Ahivanga chu BC a phatah a kisa hi. Ahi chu chu le chun a history toh kitoh lou chu. History toh kitoh lou jeh chu Greek te chun God cannot change history ti chu. History adih dan dan chu Greek te chun Pathen in jong thusim hi anung khel ji poi ati u hi chu. Ahivanga chu eiho thusim lekhabu ijih masat uva AD 30 a Manipur a i um tau. Meitei te thusim a AD 100 dunga Manipur a um tau. Thusim dang dang a AD 100 a Manipur a kium ta. Thu in thah pat uva AD 70 a Israel a in uva, hiche in galkai uva, China gam iche uva, hung kile kit uva, langa hung lhun. Keiho tabang chu hichu nam na. Lekhabu dang jouse toh kitoh lou, history toh kitoh lou, imacha toh kitoh lou. Achai chaina hichong chu manmo soh. Amna chu kati na. Ale tua thuhil jat chom chom kit na, Pathen in hiti ahi, khuti ahi, tia isei kit tau chu. Hiti ho jouse chu ivet na le chun, tua isei ho jong hi ani gel leu chun, Pathen thu toh kitoh ham kitoh lou ham ti hi hoitah a ngaito ngai hi chu. Tua isei ho le iphon ho, Pathen hitin asei e, Akhutin asei e kiti a, ajing le um ji lou na, athai le um ji lou. Ti ho chu kei kaboina hi chu. Kaboina kiti le Modi hung jeh a Pathen in thusei a, angah thei ho chu kei kaboi hi chu. Umdan chu kati hi na. Hilou. Modi hung jeh a chu Pathen in athusei gu chu asei lou hi chu. Ahilou le hoilam khat a mi khat, evangelist khat aboi jeh a chu, nilhah a Pathen Gabriel chu hung thei talou chu. Umdan chu kati na. Hiche tabang ahi a chu, hiche hi inam sunga bol lou ding chu. Abol ho ana bol lou diu ahi. Mipin jong chu hi Pathen a kon ahipoi ti ihet u ngai chu. Thil kidang chu mi jousen abol thei chu. Satan in jong abol thei ahi na, thil kidang chu. Thil kidang bol man a. Tubang in Moreh a hin bol ding hi jongle Satanic Church khat hung bol leng tamtah na hung nei thei chu. Gamgi lamkai hung mai thei chu. Ahilou jongle laidong a juju na khat bol lang mi tamtah hung chu. Ahilou le club hall khat kibol hen lang, numei pasal akeng keng a lamna khat bol in, kibol hen lang le hung di chu. Leiset a chu thil kibol bolna chu min adel tho ahi. Amavang adihpa, achahpa, aphapa joh chu lhen ngai ahi na. Tua lamkai pun adoh chu, tulai a Pathen in eihetsah Pathen hitin asei ti ho, ichan geiya tah ham ta. A history, eiho khang jeng a jong jou ngan chang chu la. Umdan chu na, khatvei la chu mi khat in, chu hi insult a kasei jong hipon. Muivah hung chu la na min koma chu. Ukhrul a hung a, Isuzu a tousah uva, chel a uva, apa, joi a sap uva pi bol. Mi khat in, mi nam lamkai ho, mi hiti bou me, min hitabang a, aja bol ati chu. Ken kasei chu, eiho kija bol na sang chu ati. 2010-11 lai a, Songpi a ikiput u chu nasa val. Car a kipoh sang a kiput chu nasa hilou, umdan chu kati na. Koima demna kasei lou pi chu. Kasei pa hi ipi ham tile, hitabang a impress ahi vang chun na. Chubang lom lom hi mi jouse jong ithanop uva, ahi tam iti vang uvin ahipoi, ipi jeh ham tile, Pathen eihoupi ati ho chu ajou asei. Hiche tabang chu ineh nom kit uva le tahsan be thei chu umdan na. Tahsan be thei chu, atua chu tun Mosi thusei le David thusei le Paul thusei le John thusei abona kibang ahi chu. Kibang ti chu alhanglhon kibang ahi chu. Ahivangin 2010 a sopi ho hung a langa hung sei ho toh, 2015 a hung sei pa toh, tua sei ho khatcha kibang lou. Hilou. Pathen a thu kona thu pot ahile hilai a kisei le chu alhanglhon a chi di chu. Tua khatcha kibang ngap lou pi a. 2010 a hung ho chu tulai hi kimu hen lang a tha ding ti ngan chang chu. Umdan chu kati na. Avun tan in kivei le ti ngan chang chu. Abana 2015 vel a hung ho chu tua hi athu kila kit talou chu. Ajou asei hi adih lou hi chepa chu ti chu. Atua ho jong chu chomkhat jou phat kon dih in sah lou mai tiu chu na. Abana hi a chu ipi ham thil khat um popo le tuti lhai lhai jeng sangin houbung Bible protect na bol a le Pathen ngailu nahi ding ahi na. Bible hi Muslim, Hindu le hou dang dang ho le Satan in hiche hi Bible hi attack abol jing ahi. Eiti tah le Bible thu hi akisunem in miho hi aton avai na mo len len dam ti ahi, Satan natoh ahi. Hiche chu nangin na protect ngai le Pathen lungdei nahi ding ahi. Houbung hi Pathen atun ahin, houbung hi iti le akeh dam, iti le achavai dam ti hi Satan le anungjui hi kisah lona ahi. Hiche laiya chu nang jong naga lut na le nadih lou ahi, amavang houbung na protect ngai. KBC chu iti le ka protect jou dem. Mihon khuti sei jongle, khuti sei jongle, hoiya KBC chu aphatna ding kagel ding ahi. Ka umna Seventh Day chu phatea kakibol ding. Ka umna Catholic chu phatea kakibol ding. Ibol u ngai chu. Umdan chu kati na. KBC a um a KBC dem. Catholic a um a Catholic dem. Seventh Day a um a Seventh Day dem. UPC a um a UPC dem. Pa hoilou ding chu. Ahoubung chu, Pathen lungdei pa chu ipenthah diu chu hin. I umna houbung hi protect ngai. I umna i kiloikhomna protect ngai. Chule Pathen thu protect ding. Hiche chu mi demna hilouvin, Pathen lung itoh nau joh ahi na. Pha nai mo? Okay, khatna. Bible hi, a paper hi kihaikhum ahipon, ti pa hin na. Paper hi kihaikhum ahipon. Chule a typing, ABCJM pa hi kihaikhum ahipon, athu kihaikhum ahi na. Hia chu pao akile vanga chu athu pa chu um ahi. Hia chu Pathen in ahaikhum iti pa hi, apeh pa hi ahipon, a Greek le Hebrew chu ahipon, a Thadou Kuki chu ahipon, a Paite pao chu ahipon, athu joh chu inspire abol ahi. Na, chuchu khatna hin tin, hichu chu ahilou le chun, hiche translation ho hi imalou isuhkhah diu ahi na. Ahi chu mana chu hiche Pathen ahaikhum ahipoi tia pai ding jong hidih lou ahi. Athu pa hi, tua bang chu translation a chu, Africa gam a chu buh bang um poi tiu chu. Buh bang um lou a chu Isaiah chapter 1 verse 18. Na chonset buh bang bang a bang ding ahi ti pa kho na. Coconut bang a bang ding ahi tiu ve ti chu. Ahi chu mo context chu. Coconut jubi aban dan dan chu na. Hitabang a chu um ahi. A translation pa chu ahipon, athu athu, chule amipa jong chu inspire hilou ahi. Ajipa chu amanchah ahin, Lhagao Theng apuihoi a aman ahin, Paul chu ahaikhum ahipon, a pen chu ahaikhum ahipon, a paper ahipon, athu pa, a word pa chu ahin. Hiche a word pa chu translate nabol a, namanchah chu nanga dinga silou ahin. Original Greek ahi jeh a, original Hebrew ahi jeh a, inspire hi a, ahung kiledoh phat na inspire hilou ahi. Amavang hiche lai chu translation achena chu error um thei ahi. Error ti chu neocha cha, spelling mistake khat le ni um thei ahi. Hiche spelling mistake hi 100 lah a point bou ahi. Aumdan chu adih penpen a dinga min a translate ahi a chu. Hia chu Greek le Hebrew themlou ho Bible alesah lou nau. Hichu khung hi, hichun a translation pa chu, hiche pa hi ahipoi tia, lah ding jong ahipon, athu inspire ahin, athu chu ahaikhum ahin, athu chu lai eiho hetthei dinga um ahin, hiche ajem a kona chun athu ilah uva, hiche chu ihinpi u ahi. Hichu khatnan kasei nom in, anina chu ahile, hitabanga mi um ta, ipi dinga Nepal le China missionary a iche uva, amun a igache lou ham, ti ahi na. Tubangin eiho hi freedom of religion inei u ahi. Tubangin ilah uva hiche, Chikim Veng hoilam khat na khu Mandil um chu na. Mandil um am, Mandil a khu Pathen thu nagasei kha uvam? Kisei kha lou ahi. Ajeh chu respect ahi. A Mandil chu kirespect ahipon, a Hindu chu kimo respect ahipon, amavang chu Pathen thu asei dan, a channel evangelism iti phat le hin, kimo bol bol thei lou ahi. Iti lai ham khat in, koi ham khat in, Paona Bazar a Pratap Bhatta cinema hall mai a chun, bo mi chonse ho tin, preaching abol e ti chu. Kana lou, amna chu kathei na. Hiche tabang a chu gospel kiti, evangelism kiti jong hi, ahichat ahivanga chu, tubangin Seventh Day ho toh kitoh lou chu ho hi. Seventh Day ho toh kitoh lou mana chu kakiche henlang, evangelist son neo nang chai ho kakiti thei lou chu. Amna chu kathei na. UPC toh kitoh lou chu ahivanga, UPC toh kitoh lou kati chu, ikinau e kati lou chu, thui lou kitoh lou chu na. Akitoh lou a chu, UPC hoina khun che uvin lang, mission na kahung toh e kati tau, amna chu hithei lou chu na. Even New Life toh chun, eiho Old Life, amaho New Life chu. Even New Life ho jong chu, i doctrine u chu, ijat ma kibang lou chu. Akibang lou a kiumkhom lou chu. Hiche mana chu New Life te koma gache a missionary na gatoh ding hilou ahi. Freedom of religion um ahi, respect jong kibol to ahi. Amavang chu, abol thei pen, ibol thei pen u chu, i houbung u, i kiprotect u ahi na. Tua pa hi le missionary jong hi behseh lou chu. Evangelism jong hi behseh lou chu. Tua pa hi heresy a kilah chu. Doctrine dihlou na. Thuhil lhem a kilah a chu. A lhagao mangthai a, lhagao mangthai ding hita khu. Amanthai, manthai lou chu thil chu hiche langa kila behseh louvin. Thuhil dihlou a kilah a chu. Athuhil chu adihna dinga chu. Eihon, i houbung, i kisuhdan u ngai hi. Hiche te houbung adih poi ti mana chu kakichen a pulpit uva kakichen le hithei lou khat um ahi chu. Chujongle het ding, het be thei ding chu ipi ham tile, mun khat na taona naman a, mun khat na Pathen thu nasei sei jeng a, mun chom a nasei thei lou le boi. Pastor Lonkho in Neihsil Veng a crusade abol thei a, Tuibong a bol thei lou le dihlou ahi. Pastor Lonkho Neihsil Veng a taona aman thei a, Peace Ground a aman thei lou le dihlou ahi. Pastor Lonkho in Neihsil Veng a, B Vengnom a taona aman thei lou mana, hung uvin lang hung uvin ati chu dihlou ahi. Gospel kiti hi taho eia kona che ding, lhangsap ding ahi. Amavang na in a nakou ding hi gospel hilou ahi. Hilou ham o? I kou diu hi seminar ho tabang na, workshop ho tabang, marriage program, houin lut ti ho i kikou diu chu. Ahivanga lhagao mangthai ding, ipi ham khat ding ahi phat le, nache ngai chu. Hia chu houbung pastor ho jong kajo lal kei vang uva, kei jong kalhahsam kei vang a chu, home visit kibol hi chu. Adamlou nu hung tang kakoma, kiti chu angai lou chu la. Lou, hospital a um nu chu hin pu vo kakoma lou. Hospital a um le hospital a kataopi ding. In a um le in a kataopi ding. Vaikon le vaikon a taopi ding. Natoh naboh kang thei lou a le adihlou ahi. A gospel chu na, dihlou ahi chu. Hia chu hon khun, Moreh a Pathen thu asei thei a le. Pallen a asei thei ngai. Ajeh chu Pathen lhacha chu la na. Pathen in Pathen thusei ding amanchah asei thei ngai. Nepal a asei thei ngai chu la. A Neihsil Veng tailou, kasei thei lou a le dihlou ahi. Neihsil Veng a mi kasudam jiji a, Tuibong kasudam thei lou le dihlou ahi. Hia chu a gospel pa joh chu dihlou. Ahivang hiche mana chu kache ding kakitel dihlou chu. Ajeh chu challenge hilou ahi. Challenge kati chu, eiho mi kimkhat gel a chu, adih poi tile hung uvin tin hung phachen tahtau. Hello? Hung uvin tin hung phachen tahtau, hung kidinte tahtau, Baal themgao ho jong, Elijah jong hita chun hilom ti chu hichu. Eiho din dan a, kan sei di chu. Eden hon a Adam le Eve kiphachen hon ahi. Gul in, Pathen hita chu sei mong ham. Ei, hiti bol hon in, atah lou veu te ti chu. Hia chu kiphotchen hi, Satan in ahahman a aman chu. Abana chu Jesu Christa chu Satan in alhep a chu, hiche song hi changlha sohchan chuteng le mihem chapa nahi kahet ding ahi, kiphotchen in, proof, proof, proof kibol in. Hoina pan kichom lhan. Ahilou jongle bohkhum in, proof. Jesu kiproof ham? Kiproof lou. Akiproof lou jeh a chu Jesu chu Jesu hilou ham? Hi thotho. Ipi dinga kiproof lou ham? Satan noiya lut lou. Test ahi het chu. Ajeh chu Adam le Eve chu test masa thu ta chu. Hia chu Jesu chu kiproof lou ahi o. Pathen ahina proof lou hile chu. Ahivang Satan in ademand chu. Chomkhat jouva cross a kikhai intin, Pathen chapa nahile kumlha tang o, khuti tang o, kei neo neihuhdoh tang o, ipi nabol hong ti chu na. Jesu kiproof ham? No. Kiproof lou. O, hingu chu na, hung kum chi taute, tilou chu. E, nangin neiphin ha. Ka vantil tamtah ma, hichu vantil jong kou lha thei chu na. Kiproof lou. Ipi jeh in, Satan in asei jeh a kiproof lou chu. Omna chu kate na. Itia kiproof a, thokit nia kiproof, vana kal a kiproof, ahung kit phat le chu chu, onkho a kiproof na ding chu, Tuibong hilou pi chu. Moreh hilou pi chu. Jesu koma ka kiproof ti chu. Hilou mo? Jesu koma ka kiproof ti chu. Eiho kiproof in, kiproof in ti ho hi, bol lou ding pi chu. Chujongle Old Testament a thil kijih chu, tekahna bangin, Sabbath nanit ding ahi, akhang akhang a kiti chu tua kinit lou chu. Ahile Old Testament a thil ho chu pai ding katina jong hilou pi chu. A principle ilah pau chu, Jesu nungjui kihin tin, Jesu akiproof lou ahile nang nakiproof ngai nai sai lou. Jesu akiproof lou le onkho kiproof ngai lou pi, amna chu kate na. A proof chu ipi ham tile aga hi chu. Onkhon seminar abol a, onkhon camp abol a, onkhon crusade abol a, onkhon Pathen natoh mi aphatchom pa chu proof ahin. Hoilam khat na Bible verse ijat nasei thei a kiti ho ho proof hilou chu. Sermon nabol thei nam ti ho proof hilou ahi. Hia chu, eihon het diuva dei um vang chu hile, gospel ahi kiti hi going out ahi. Adamlou anasa mi jouse ka in a hung o kiti gospel tahtah hilou ahi. Chuchu hilou ding ahi. Peace ground a natao thei lou a le dihlou ahi. Moreh a natao thei lou le dihlou ahi. Chujongle mi ministry khat na chu kakimo interfere thei lou ahi. Tun, tubangin eiho ikimvel uva khat le ni jong hin, lai mandir bol ho, Hindu ho jong khun, Christian te hi vangam lut lou ding ahi, ahilou jongle mangthah ding ahitai tin lang hin, ipi ipi hung bol hen lang le dihlou ahi na, chuchu agam dinmun jong um ahi chun, adih nai, ngailut ding ahi, amavang ngailut ding iti ma, eiho hin amaho khu, lhagao mangthah dinga kimo vet ahipoi, thuhil adihpoi tia kila ahi. Thuhil dihlou pa chu amaho koma gasei jongle chun, pom lou ding, amavang, eiho beh kisudiu te. Tia kibol ahi bou e. Na. Adang um am. Nang sa doh di di ve. Pata hi na. Kei hetchana chu tua eihon isei pau hi na. Bible toh akikal e, kati jeng ahi. Vantil ahunga aphon jongle, avantil toh chun kiumkhom hen lang na, athil umdan chu. Sei jeng le, chujongle, hibanga media hatna, hibanga live telecast kibol a, ipi dinga Gabriel kavechan ahin so lou ham. Umdan chu kati. Ajeh chu media hi hatna chu. Status sang kave ve, Gabriel lim jong kimu le kilom ahi chu. Old Testament lai chu le thil chom in na, phone jong um pon tin na. Atua chu isei val chu na Gabriel toh kimu mu ko. Vantil chom chom hung hung ko. Ahivanga chu kimu kha lou chu. Anam in kimu kha lou chu. Hiche chu blind a chu ahi nai kiti thei lou chu. Khatna. Anina chu ama chun Gabriel ahung ahile, Mary toh kihou a, Joseph toh kihou a, Daniel toh kihou a, chule Bible a chu kihou jiu ahi chu. Hiti ti hiti chu asei jiu ahi. Ahi chu phat le miho jong chu, o, tunin vantil kamu e, kathi ding ahi tiu chu, kichat thei dan ahi chu. O, tia, Pathen Pakai vantil kamu khai tia, ipi ham ajah bol jiu jong hin tin, kichau chu. Ahivang chu akihou phat lou le chun, Mary jong chu mi, ipi ham, Pakai sohnu, Pakai thuthu tange tia, kimu lou vanga chu kiphalam tah mai chu. Hia chu mi hita chu kihou ahi. A-o jong thengsat ding, umna chu kati na. Akihou jong boi lou ding. Ahivanga chu tua eihon, tulai ithilbol dan hi ivet na le chun. Avantil ahung ngal mu le kimu lou. Ahivanga chu mi khat kimang. Naman pa chun microphone tu hen lang, sei jing jongle pha nalai. Umna chu kati. Hilou, ipi chu long cut ngai ham kati. Long cut kati na. Athil umdan chu kati. Ahile, nangin nahoupi a, khat pan chang thum ham asei, nangin chang 70 lang asei chu. Ipi ham kati. Athil umdan chu kati na. Chujongle, hitia chu thu le la ho jouse chu, tua eihon ikhat u jong hi, 2010-11 songpi maicham toh kilou u ahi chu. Hiche lai chu ipi bol uva thu som iti uva, gaosapna nan tam. Tua jong hi gaosapna tam ahi chu. Gal nanei diu ahi, nakhuti diu ahi. Ahilou jongle thisan long ding ahi. Umdan chu kati na. Ipi ipi ho ahin tin, ahivanga chu, in seidoh ho jong hi, ikihoupi phat u le khun. Apet tah a khu, umdan chu, apet tah a khu gabil um tai. Apet tah a khu. Um a le, agabil chu hin dundoh sah tau. Kive tah tah. Umdan chu kati na. Ahile, gabil chu tha neilou ham. Umdan chu kati na. Chi, ikhat engkhanna kasei lou chu a. Engkhanna kasei lou chu. Gabil chu ijam tat ji ham. Umdan chu kati. Masanga themgao ho koma Pathen thu phon phat le, gabil amanchah an lang koi jongle mi phatah tah a kihou chu. Mosi toh jong Sinai mol a kihou chu. Abraham toh jong kihou chu. Hichu o akichehpui ti umlou chu. Hia chu clear chetchet a mi kihou a chu min ana jihdoh hin tin. Atua chu akibol dan mong mong chu kei vang chun Bible toh kitoh lou ahi. Mi kimkhat chun themsel a, dem jong dem hih uvin, pom jong pom hih uvin ti ve ta. Kei chun pom hih uvin. Chujongle adih jong adih poi kati ahi o. Pathen na chakhat hina adih poi. Ahi chu hitia khu Pathen in thu aphon lou ahi. A system chu suhoi jongle chun, a Bible kichai phat na chu, na lahdoh jongle, na koi ve jongle, gaosap na chan de, na chan de kiti a chu, ading jang hen lang a ipi chu jongle, ahi thei poi. Gabriel chu na mu le mun, Michael na mu le mun, Seraphim na mu le mun, akhoh poi. Mu ding jong hi pon tin, tup ding jong hi pon tin, ahivang akhoh poi. Amavang Pathen thu kalval a, thil Gabriel vantil in Pathen thu palkeh leuva chia koi ve ding chu hithei poi. Ahi chu Gabriel chu Pathen tiltol ahin, sottol ahin, usher ahin, Pathen dei, Pathen in hilai a gaothu a kiphong jouse complete ahitai, koi ve hih uvin atia Gabriel in akoi ve ding chu hithei lou ahi. Dihlo ham o? Ahi chu Gabriel chu Pathen sem ahi chu la. Lucifer in Pathen thu anin hia hichan gei hin tia chu Gabriel in he mama inte kati chu. Hia chu Gabriel in jong hiche Bible kalval hin thu hung phong ponte. Hia chu eiho le eiho kilhem ponte, kingol bol ponte. Atahsan ho vang thi chan a tahsan ding tai, tua tahsan ho na. Ipi kisei jong le tahsan diu ta chu. Itaonau chu hung kile ding ahi. Amavang, eiho vang, lut ponte. Ahi chu, hiche lai a chu biblical lou, Bible toh kitoh lou ahi. Onkho lunggel toh kitoh lou hilou, Bible toh kitoh lou ahi. Hia chu thuphon hitia aum pa khu Bible toh kitoh lou ahi. Gabriel in Bible kalval a thuphon dang dang abol lou ding ahi. Chujongle eiho hi nam deilhen itiu chu la na. Pathen hin mi jouse hi anam a alah ahi. Israel te hi ipi dinga ti Roman chapter 3 ivet uva le, hilai a mu diu chu, Rome mite hi ipi dinga Pathen in nam deilhen ati ham itia le, number 1, athu chingtup ding ahi. Athu chingtup ding le, vannoi leiset a athu salvah dinga koi chu. Rome, Pathen in Juda mite, Israel mite alhen hi, vangam lut dinga alhen hilou, kati chu, vangam mo lut dinga alhen hilou in, athu chingtup dinga alhen ahi. Hiche kalval a hi, adang a adang hi, Pathen a dinga amite ahi. Tua chu Israel te khel a nangho vang nakipe hitauve. Ti ho tobang isei u chu. Ahilou hiche val a chu chuti ahitai. Ahile Manipur a chu Kuki Naga Meitei kium a. Hiche lai chu, Pathen chu eiho langa pangpang jing. Kisei sei jing, gal najo diu tai, gal um tapoi kiti, tua le gal tam cheh cheh ti ho chu. Na, jua kasei, history na proof ngai kati ho chu. Numei ijat ham khat in ahung sei a, kum 4 jou le Zalen gam namu diu ahi tia um talou. Themgao kahe ti khat hung doh kit na, ipi ipi ham asei kit na, gamtin asei a dih kit talou. Tua jong gal um talou ding ahi tia nungkum lang kiphong phong jing, ahivang gal khoh cheh cheh ti ho hin. Hilai thil kibol hi adih poi ti photchetna ahi. Hia chu Pathen a kona hile, thuphon 10 nasei chu abon a dih ding ahin, kou adih a khat adih lou jong, chong chu Pathen a kon hilou ahi. Ti pa chu eiho a chu 10 lah a khat adih jong le adih mong mong kiti, adih lou pa kihol lou ahin. Hia chu Pathen in Kukite seh seh angailutna ahipoi. Vannoi leiset a mi jouse angailut ahin. Pathen hi detkhen neilou, det neilou, sih nei lang nei neilou Pathen ahi bouvin. Eihon, eiho tua i Pathen u hi domesticated God chu. Domesticated God. Pathen hi eiho dinga ikiloi khom uva chu, chu eiho u ahi. Kukite Pathen a ibol, ikoi u chu. Meitei Pathen, Naga Pathen, Kol Pathen a ikoi talou chu, Kukite Pathen a ikikoi kha uvin tin. Chuvang hi eiho in tahsanna khat le ni nei jongle, Dihlou ahi. Tahsan lou de. Tahsan hih vo. Chan kei. Pom hih vo. Ken khat, Leisil Veng houbung a kasei khat, bol sei. Every month, every 2 months ahi, hiche thu kasei sei. Pulpit a jang kei kasei. YouTube a jong ve hih uvin. Phone a jong lha hih uvin. Nachate jong khoisah hih uvin. Ajeh chu chapang ho hin horror film a vet chu. Hiam thilha te film banga khu na. A doctrine ba khu boi lou pu chu chapang ho hi. Kou pu le koi koi a khoi vet uva, avet uva lunglut doh chu. Ken kasei chu, hiti jong chun ve hih uvin. TV a hung kilha jong le off uvin. Phone a jong off uvin. Bol hih uvin. Hiche sang chun adang ngai uvin. Kahet ni ni vetna kakoi ding ahi. KBC in council a kilona anei masanga hi, Onkho kitipa hi vetna koi thanom pa kahi. Hiche thua lunglut kahetna le vetna kakoi ding kati. Jang kei. Every month, sermon a jao. Aum hi chu, kihe chu, ahivanga chu, every month a kisei phat na chu tua khu, beihel tabang chu. Ihet lou vang chu um mai ding na, ihet lou vang chu um mai ding chu. Ahivanga chu houbung chat lou chu. KBC houbung ijat boi ham. Amin kisei le nop lou dingin, Lamka dunga houbung abon tabanga khu keh ni kisu. Hun kaikhom u, ahivanga dihlou. Ipi jeh ham, pastor hon kisei lou chu la. Kisei ngam lou pi a, adih poi kiti ngam lou pi a. Che hih uvin kiti ngam lou pi a. Sei jong sei, sei hih uvin lang, am na chu na. Pom jong pom hih uvin lang ti chu, kei hina hilou chu, ka BP toh kitoh lou e na. Kei lah dan kati bou a, mi lah dan chu thil chom hin tin, min jong alah dan chom chom anei ding ahi. Ahivang isei nom chu ipi ham ti, chu hi ikichat lou diu ahi. Number 666, Aadhaar card chungchang a jong chu hal hei lhei u chu la. Hal hei lhei uva kihol loi, Reverend Lettinlal ho kihol loi, mi iti ho vang, na certificate kigol hen, Satan pu, mi pengthah lou pu, iti u chu la. Hal hei kilhei a, ache sese chu ache ta chu la, na hei sima khau ichan tau chu. Sungnu koma na, KBC na dalha ta. Ahivang houbung dou jouse, i save doh chu la. Atang chu athu la, alunglut lut, lunglut tave tau. Amaho jong ihung kou chu. Ahivang ahung doh thei lou jong khoh lou pi chu. Khoh lou kati chu, ahung doh thei lou, ipa kilou dem. Ahivangin adang vang idet u ngai chu. Houbung kehna ding lunggel neilou ding. Hilai a nao nakipui thei a, tui nalut thei a, Pakai in jong naneh thei a, chutah le baptize service, Baptist service nabol, baptism service nabol thei a, Christmas naman thei a, New Year naman thei a, mission na natoh thei a, Pathen na natoh khom thei a, insung maicham nasem thei a, huhhingna thu jong Bible a namu thei le, ipi ham adang ihol diu na. Hilou mo, adang hol ding lou chu la. Ahi chu abona lam chu, isei bang uva, hiche Bible hi disprove ibol jou uva le khoh lou. Disprove ibol jou lou uva le adang hol lou ding. Tun Ruth te ho thusim bang khu, Naomi te inko khu. Bethlehem a kel alhah jeh a chu Moab gam a che u chu. Mipa thum thi a, achaina khu Naomi hung kile u chu. An neh um phat na hung kile ahi. Pathen angailut jeh a hung kile hilou chu. Bethlehem a Israel an neh um tai ti phat hung kile ahi. Pathen angailut jeh hilou. Pathen angailutna le Ruth le Orpah jong khu hung hon in che taute ti chu. Hung hon hih nati chu. Hijeh chun ama chu amin Naomi pleasant tin, pleasant chu anung che phat na khu bitter, akhan mi hon. Naomi hilou hi mo ti chu. Houbung a hi chu lai hile khal lai hile i um diu chu. Kel alhah phat le mun khat a gache jiji ding lou chu. Hilou mo. Houbung hon sah kah hin mun chom a kikhom in tin hon sah chai phat le ti hoi lou chu. Ahile tulai houbung a nom thei pon ti hoi lou chu. Houbung a chu nadin jat cha khe ding. Moreh houbung a na um le Moreh houbung chu aphatna sena le nadin cha khe ding. Nakha nape ding. Chuchu hilou a, hoilam a an gane jot jot, hoilam khat na praise and worship gache, hoilam khat na prayer meeting a galhai, galhai, galhai. Ipi ham khat hi jing chuchu. Bethlehem a kel alhah phat na mun dang a che ho avang pha pouve, ahung kinungle lang uvin, amin u jong pleasant, deium tah chu ahi tapon, amaho min chu bitter akha ahi. Houbung a hi ilam, igam lot behseh a le, nikhat leng thudih thutah a, Pathen in vai ahung, alhop ti taute, ahung kitol phat le, ijahcha hi chu. Inunglut phat le na. Hilou mo. Ahile nanop lou e. Chutabang hi a chu, houbung a hi ipan cha khe diu ahi o. Moreh houbung, Houlenphai, Chikim, Chavangphai, ahile hoilang KBC, KBC hi jongle, UPC jongle koi jongle na. Ipan cha khe diu, thuhil dang hi, ipom lou diu ahi. Ahi chu eihon Bible kipom ahi. Ahi, eihon Bible kipom lou le vang chun thil chom Bible kipomna nana chu pastor ho jong Bible thu kisei a chu adang vang hi entertain bol lou aphan, chate naote lunglut sah ngai pon, TV jong lha ngai pon, phone a jong thanop nopna dinga vet vet jong ngai poi. Ahi chu chulai chu thil tamtah soh thei kati ahi. Phatsah diu tam. Phatsah taute na. Tua question chu pate ngai dinga kidong ahi. Oh. Ka khangtou bou ve kei jong. Pate ngai ding loi, nute ngai ding loi. Tunin thu isei uvin, kei jong ka het khamkham kasei hin, ahepen kahipon, achingpen, athempen kahipon, kaseina a, pohnat jeh le gelkhoh jeh a, kasei, ihem ta, nangho sentiment sukha thei jong maithei hin tin, hiche chu noise jeh le, vetda jeh le, kiletsah jeh a kasei la hi uvin lang, angailut jeh a asei ahi, tia neilahpeh diuvin, Pakai minin katem uvin, ihem ta kiseina kisahna jong hi rectify bol thei, mihem a kihi jeh a chu. Bible chang isei khel ham, theology khat iga sei khel ham jongle chong chu ready, open tah ahi, correction, correct bol thei a kium ding ahi o. Chuchu hin tin, akiseipi pen chu Bible hi adih poi nati ngam lou ahile adang hol hih. Bible a hin huhhingna jong um nai, vangam kilut thei nai nati le adang hol hih. Chule mun chom chom a gamlot tamtah hi ahung kinungle phat le bitter ahi nom e. Bitter hi pou te na, pleasant chu hi peh peh u te. Houbung vengtup ding, houbung protect ding, Pathen lenggam a ding. Bible jong i protect diu ahi, khuti lou le Christian lai Bible chom chom hung potdoh ding ahi na. Hichu chu Pathen thu suhchungna ding le douna hin tin chuchu. Apanai pan diuvin Pakai min temna khat nei uvin. Seikhel seival lam le kingaina mu tin seikha ho. Ibonchauva dingin Pathen in phatthei bohpeh cheh tauhen. Kakipah e.